Adi Brahmo logo hoda ebong nirban sombonde Bhogoban Buddho ta bekkhe gore. Je seni ode ode sari arjo sotto bekkhe gore, jen aga no jai. Je no agai, sunne sruti modhur lage. Jemon kokillo, hala oleyo tar konthobo dol, sunode manje gom pan, gom lage. Hobabo hala ekkui, tar obo mane bichiri. Hobabo bekkune hobaro sundong no san. Dabe don, edokke hobabo iyot dogorele ha, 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 ha guri. Hintu hogillo emon modhur sure hor, hintu je ekkui oleyo bej kom thai. Ei manuj oleyo bej kom thai, manjor bakko. Sei bakko hi otit otit jonmo, honodin mittha, kotu, bed bita hoda noi. Ei se manuccho sumodhur kontho, gom lagegoi, gom pan manje. Adamot somajot bhikkhu oleyo ei bhikkhubor desona sunibatte san ebong sunine suni achoron protipalon gurinei mukti margo ondoi. Te haje senotte Buddho hotte honodin mittha kotu bed bita hoda no hoba. Tar poredi abar hokkani mije hoda darai Buddho hoyede haror mane khoti noi. Se babotte mije hoda hole jemon pap noi hoye. Haror khoti noi. Hiyor khoti nor, toro nor, taro nor. Sekke mane siyen pap no obo hoye. Kintu ekjonor khoti or, ekjonor lab or ole siyen pap hoyede. Jemon dhorcho example upoma, ekkan iyot agi manuj, ta ururu guri manye ikko sugor lore anilak, jarbo sugor. Te jarbo sugor bo dore amot tole hulle age. Te sot ikkunu judi se lore annone manuchchune hodonne, indi ikko ami jarbo sugor lore annei, guli heye, bile hena je se sugorbo, bile hubot tumi dekko ni? Te ekku judi manuchchune ba tumi ami judi hoi de sugorbo ei amot tole eson begiti, sakka hi obo? Sotto hodan hole ai. Sotto hodan judi hoi de oi, dega jatte hi sugorbo jibonan thebogoi, mrittu boron obo, tara sej guribak. Tar poredi manuchchunor hi obo? Ei se potta joni te pappan obo. Te judi mije hoda hocche oi, bile idu hudu sugor, hudu edo indi do noi eje, no do degi, noi edo sunilong, idukko manuj age ami edo no thelong. Judi se mije hoda hole, jemon se mije hoda hole hi obo? Sugorbo jibonan baji gelogoi. Te o tararo prani hotta jonito pappanottun baji gelakkoi. Ebong prani hotta jonitor karone o tara hena hoide jormo jormantor dukkona hottogan tara reyai pela. Toile Buddho hotte sedokken ani mije hoda hole hoide pap hena hoide no obo. Hi khoti no otte. Taro nor, o taro nor. Ecche tara judi prani bore hotta no gurinei judi, hotta gurinei judi helegoi, jemon pappan oborattun olo, ta ba oi sugorboro jibonan hena hoide gelogoi. Taro hena hoide ei taro kormo sristi olo, taro jibon gelogoi. Ta mije hoda hoine baji gelogoi tar jibonan, o tara reyai pelak. Te se khetre hotte Buddho siyen oborad pap no hoi, pap no obo hoye se dokken mije hodagani, haror khoti noi, toro nor, taro nor, taro nor, se obotte gani. Hintu bagi bile hi mije hoda hole, bile iye sotto hoda hoye tui, hodokkani emon sotto hoda age, se sotto hodar darai uboyor khoti oi, jemon sugorbor khoti olo, ta o tararo hena hoide prani hotta jonito pappan olung. Ei sekke hotte sotto hodar darai ekjonor jibon jeyegoi, ekjonor hotte hotta pap oye. Te hoile se hi obo? Bile hi sekke se babotte hodai o Buddho hotte no hobar hoye. Ajol sotto oleyo se jinissan hotte hokkani, manjore jemon tara rokka oi, pranibor, oi, sugorbor rokka olo, o tararo hotta jonito pappan rokka olo. Toile tar se do pap no obo. Te haje senotte jai hok, ei babotte guri jara mod, hani, drug, beer, Phensedyl, ei somosto jinissan nesa drobbo sebon guribak, jormo jormantor sei somosto manuchun hi obak, moronor por do norogot jebak, norogottun uddor lagi mane huli ele ei je hinang hoide pagolong nadolong guri jonom neja poregi, hissu guribar nei. Ei je tumi so, pagolong nadolong guri jonmo oye manuj, pode gade manuj, hoto mane sedokke poribarot dega jai. Tar brain buddhi no thai, brain buddhi hin oine jonmo dharon goronni. Jara se babotte nesa drobbo sebon goron. Ei je nesa sebonor karone manjor hi somajot honodi unnoti no oi, poribarot unnoti no oi, eh? Poribarot okke bana poribar na, jemon poribar hon, iju porede tol mukke jurururu guri ujonye udi no pare. Te senotte Buddhoi se somosto jinisseni mana guri jeye. Jen mana gojje, te senotte jara jara docchon, tara ujonye utton, jara mana guri no sunot, tara tol mukke jeyonnoi. Jemon honna, eh? Honna, Buddho sicchor moddhe jemon Buddho heto mana gocche, no suno, honna Debodotto, tar sohokormi hinade elak 500, eh? Te se loge aro hena hoide aro Buddhor birodhi seba hoide hudukkun elak? Ei je hub hoye Buddho desona, sini no goccho gom noi, gocchon, Sinjamana Romoni Kokalik Bhikkhu, Supro Buddho, eh? Buddhor sorbo, ei dokke guri mane jeyonnoi, ar jara docchon, jara Buddho hodani bicches gocchon, achoron gocchon, protipalon gocchon, suge santi henade jibonan hade jon, ebong henade Buddho doge doge soli, upodes poramorso dhori mukti margo hena hoide jeyonnoi, jormo, jora, bedi, moronottun tori jeyonnoi. Te haje senotte upasok lok, upasika lok, sukkun honna no sai, bekkune san sukkan, bekkune san, dukkun kiyo kamona no goron. Sukkune bekkune hone suge thedong, suge hedong, suge jibon japon gottong. Benne poro bojo udinei, ajur ujur guri din no jadagoi, bekkune kamona guri. Hintu kamona golle hi obo? Buddhottun benne bele jodi prarthona golle, gorilung, ami jodi hinade prarthona doge doge ham no guri diyo, ei etallo hocche, otallo hocche, jodi adamo somajot berang, mod hangoi, hani hangoi, jerak hangoi, biyar hangoi, tar pore sur salotti gorongoi, dora bala hano poribo ni? Obotte harap. Mullebo, ikko hobor odon ne? Sobe, bhikkhu porjonto mane iye oi jadon, eh? Sei Burmattun bile sur guri nesa buri bile anegede bejagedi. Iyaba, iyaba buri bile ba, sobe. Bhante une gocche. De, dori buri thanat nejeyonne. So, toile, ei no bujile Bhogoban Buddho te no bujile hi guribar age, eh? Bhikkhu oi pare, eh? Sromon oi pare. No bujile Buddho te mor achoron protipalone mui upodessani jodi achoron protipalon no gorede oi, duk pa puribo, hosto pa puribo, eh? Bhikkhu ole mane dega jeye, se babotte mane tirjok hule mane jormo nedegi. Te senotte ei sukkan Bhogoban Buddho hotte je palon guribo, guro noi, buro noi, mile noi, morot noi, je palon guribo, achoron guribo, te suge thei parede. Te haje senotte je achoron protipalon guri no paribo, ei dukkun thebo, bortoman duk, bobissot duk, ei jormo jormantor, oloye podot, oloye manje dokken, eh? Oloye manje dokken guri duk pei pei, hosto pei pei tha poribo de. Te senotte bekkune sukkun san, suk pebatte sele Buddho hotte ja paro samortho onusare dan dokkine goro. Te samortho onusare ja paro, dan dokkine guri sillo paccho sil paccho niti ekka dole dale palo achoron goro. Palele achoron golle sugi obode hi. Ete tumi bortoman somoyot tumi so, je je palar, je je hena hoide Buddhor niti adorsho guri soler, jurut, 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 jurut unnoti odonne. Ar jara ena hoide achoron protipalon no gotton, diya de dori ja sompoti age, ek oja har, enjoy gorer, ei se manuchun bortomane jeni seni bade agon. Te senotte no thele duk, hosto, soy sompotti no thele duk, hosto, tenga poije ortho sompot no thele duk, hosto. Se dukkot hono jone thebar no san. Te aji senotte se dukkottun mukti obatte ei Buddho niti onusare paccho sil, paccho niti dole dale palon goro ekka. Dole dale palon gurinei guri, dole dale puo saban nadin pudin, adamme paralle, protibesi manucchoi dole dale adon madon guri thebatte chesta goro. Bekkune hena hoide hi, bekkune hoj pebak, gom pebak, ei senotte dole dale protibesi manucchoi, hana dana bak dedi guri, beye bone bak dedi guri, tar poredi hi, ei je adamot somajot hena hoide bak dedi guri, heni hi dole dale hena hoide ekka guri mane jengani, hone hokke mori jeye hono thik thik nei. Ei harokke dak pore, harokke mrittu somoy bo eje, harokke mane mrittur aje nejai thik thik nei, ei je mrittur aje, mrittur aje pije pije ejar toma pije ama pije, ecche hi hone hottur joto boyossan jar, toto amare lak palli mrittur aje, eh? Ei buro ole jemon hi baba di no pare, sigonottun duri, ei dangor digol oi, mrittur aje pune pune sob somoi eje. Ei pune pune jokke hokke somoy sujug pele duri duraine sebogoi. Ei nedegoi sekke, po saban nadin pudin ghor duor, ortho sompot pele jibale mone no hobo, honna saide pele jiba, pele jiba hiyo onusthan no seleyo ja poribogoi. Nejabogoi te duri, tattun doya meye nei, tattun hena de hi, hojpana nei, te gun no hebo, te hono deni je gotto noi. Te somoy ele solo bel. Ei solo bel ole, ei sekke bile more ekka pele ja, mor puo agon, nadin agon, ji agon, adame barile agon, sompotti age, gorani age, more ekka pele ja, tenga idukko din. Na, hotte mui gunyo han. Mui pele jeyar noi, mui nejeye ijene je mui? Tor iddur porjonto tor hena hoide, iddur porjonto tor hena hoide igi agede? Simana tor iddur porjonto thana, ekko sol hudu jebe. Ei, na, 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 mui bile punyo no gorong, ekka punyo guribar sujukko disa. Bile punyo guribar sujukko disa ekka more, dido noi te, somoy nei ar tor. Sol, hudu jebe. Ei, sekke tor jodi dano punyo no thai, silo punyo no thai, bhabona sojjo punyo no thai di oi, ei, sekke obode tor do hatat hono gom ham gocchoj biline hono entry nei. Somajot bek bojong hamani gocchoj. Te tor do ei hena hoide uguredi, sogan sorgot hena hoide tor dor sompurno bondo. Brahmalok je aro bondo, nirban do hoda hode dure thak. Aro hi monusso ole ejede se podo dorano bondo. Te tor hudu thigana, tor bile hena hoide sari upai. Bile sari upai hi? Tirjok kule, emana hole jormot jebar doran hulo age. Tar poredi hi? Predo hulo logot jebar pottan hulo age. Tar poredi hi? Osur logot jebar pottan hulo age. Norot jebar loi pottan hena hoide hulo age. To jibonor moddhe tui hoto pranire hotta guri guri heyoj. Pranire duk doj, hosto doj, pranire paleyoj, beji hini songsar dhormo gocchoj. Ta bile hena hoide tor do ei pottani hulo agede, undi do gom suk pebalo pottani. Na, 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 bile more ekka sujug de, se pottani more ekka bondo guri de. Na, mor do sombhob noi. Ei baji thagode tumi ami, gopone prokacche jai kichu kormo guri, bek se hamar jibonor hatabot lega jar loi. He, bojongano lega jar, gomano lega jar. Gom golle dole lega jar, bojong golleyo dole lega jar se amar jibono hatabot. Ei se jibonor hatabot, ei hatabot ikko tumi hi legor, toma ugure nirbhor. He? Ama ugure nirbhor. Gom judi legi, gom ham guri jabongoi, duk pebar ole bojong hamani lega jabogoi. He? Siyot phagi dibar nei tarare. He? Phagi dibar nei ebong siyot goj dibaro arade nei. Te haje senotte Buddho bar bar hoide hi, udo jago, alsi oi no thakko, he? Udo jago, ei somoy ecche, ikkunu bile hinade buro ole gurim mui, he? Gabujje hanje gurim mui, aro ekka ettun buro ole gurim mui, se somoy sujukko nei, he? Somoy nitte jalo tong, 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 tong bajer, hena hoide ecche second, minute, tar poredi ghonta jar loi, he? Din jar, sapta jar, mas jar, bojor jar, jug jar loi, jalloi goti. Paniyan jemon hi, he? Ding nodi paniye solontit age, hudu jar, mohasamudro, mohasamudror kere porelloi paniyan jar. Ei sedokken panir tolmukke goti jeyanye, siyanye amaro somoyan, boyossan jalloi. Ei somoyot jodi ami gom kormo, bojongan sari goman jodi loi no paredi oi, toile somosse age. Ei jokke duk pebong, hosto pebong goi, sekke hi? Hono jone uddor guri ene, bile mugore, puore, jiyore, dole dale habor, sur sabatte guri hok, prani hotta guri hok, prani bebsa, ostro bebsa, neja bebsa guri hok, hintu morono hale somoyot hiyo songi sati odak noi. O bolok jilok, more ekka mora bollo na, didek noi, po sabai. Honna, hiyo didek noi. Se somoyot gai gai ja poribo goi. Te phollo honna bhog goribo goi? Je nije bhog gori pebo goi di. Te Buddho mana gocche, ei je po saban nadin pudin ei somosto igun palon gotto je ei hode oboidho bhabe poncho nisiddho banijjo guri honodin no guriba. Dukko hiyo bol didak noi. Buddho somoykalin siyan je dega jeye, he? Ei je hena hoide Jetobona hure sugor hena hoide habi habi beji beji mokko paleyi. Hodo sugor, hodo ganna dorot hena hoide Buddho elo, hodo Buddho se hure elo. Je Buddhor hoda honna pan nei tar. Ei jokke hena hoide somoy ecche 30-40 bojor porjonto hotta gocche, ei sej hadele te taro sei doja. Ei din de 24 ghonta hani hani, sej hadele mokkoi bani toyon, nigili no pare para. Sot bhat don, ton don, age mudi. Ei sej hadele bilap odosona guri guri mora polo, ja polo goi, hissu guribar nei. Ei, te mokkoyo bol no dilo, poboyo bol no dilo, hada bekkune heyon somare. Se hena hoide, ortho sompodor hena hoide tenga poije sompod. Hiyoi bol no dilak sibar hadalli. A hone bol diber, bol diber nei. Onyo onyo gajbo, bajbo, hojabo sini pare deya bol di. Igecche hormo je hiyoi ba bol diye nei. E hadi senotte sabodan Buddho hotte dole dale sotkormo, sukormo poriborton obatte chesta goro. Dol jingani guri dibatte chesta goro. Boyos oye ba sokkeyo, samnedi puro bojja bogo hor, dole dale jadok bolon pare thebogoi.